Kile ami video banai thaka tu apni khan laga morom para he ase. Aro kiman jon notun sai ase, morom para like, share, subscribe kuribi. Etu hoile ami para eku dibole nathakile bi, Isor phale para apni morom, apni laga supporting nimite, ami ke support kura nimite, Isor para hi apni khan ke ashirwad dibo koi kena ami mon para prarthana kuri ase. Aro age te bi enika hi apni khan laga morom aro support tu lage koi kena ami apni khan sob ke etu kotha janai di ase. Etu ekta banabole mon ase. Bhal nahole bi, bia hole bi, etu apni khan morom laga ase. Ami enika hi banai thakibo. Aro apni khan laga morom aro support tu hodai lage. Aro hodai apni khan morom opor te ami thakibo koi kena khushi pa laga apni khan logo etu kotha janai di ase. Pongchise, etu ase forest office na, etu ghor ase, etu ase, etu ase, etu forest department laga etu office ase de. Etu compound enika ase, tai khan etu ase. Forest Office Complex, Kiphire, founded by JICA, foundation stone laid by Shri CM Chang, Honorable Minister, Environment, Forest and Climate Change, Government of Nagaland, on 25 date October 2018. Aro second ase etu Kashiho Samtam, Honorable Soil and Water Conservation, Government of Nagaland, Shri Dharmendra Prakash, IFS, APCCF and CBD, NFMB, Shri Rajesh Kumar, IFS, DFO, Kiphire. Etu ase de. Etu ase. Saishe ola na dikhishe etu ase. Forest Department. Aro etu ase Forest Department laga etu ghor khan, etu khan sob. Aro bi tai khan plantation kura tu niche te ase. Hoile bi etu quarter khan tu sob etu Forest Department laga ase. Tai khan laga jaga bi bishi bhal ase. Bishi ene bi Forest Department ase. Tai khan tu ghas ghas he ase. Na, Forest Department tu ghas aro grass hi pale toh. Etu para tai khan tu ghas para bharta ase tai khan area sob. Etu khan bi ase. Etu Forest Department laga quarter khan ase. Etu forest ward te ase de etu. Forest ward te etu tai khan laga department forest ward te thake. Office khan aro tai khan laga quarter khan etu khan ase. Etu khan sai le de etu forest ward te aro uthi bole yate para uthi kena jabo. College Road banai ase na, kunba tu public para bi madad kuri ase, mistri khan hi nahoi toh, hoile bi public bi madad kuri ase, bhal ase. Aro enika madad kuribo lage kali porsu bi de, aji nahoi, sai thakibo ami de. Apni age te dikha college road te dolong ekta pani para loi ja toh etia ena banai dise. Kun kun contract loi kena kam kurise, tai khan logot bi khushi pai ase. Amar nijor mati te, nijor ghor te eneka bhal kam kura toh, kam kura khan logot bi khushi pai ase. Koa nishina poisa tu jai jabo, hoilebi amar khan mati aro saman tu najabo. Etu bi rasta bi de soling de ase. Age te bi aro bhal kam kuribole ami apni khan upor te akha ase. Etia tak bhal kam jai ase. Isor para apni khan kam kura khan aro tate contractor khan sob Isor para morom kuri dibi. Rasta dangor banai thaka, bhal para banai thaka toh sobse kam dangor tu etu para kure. Etu para hi sob mati pathor tight kuri de. Etu ase drainage na. Nokzon church niche te ase. Etu bhal banaise bana toh. Etu yate para bana toh Lukhame road gari rasta pongchi banaise. Hoilebi aro bi niche bi olop banaile toh bhal asile, side bi safe kuribo. Bhal tu bhal banaise, post khan bi hali kena banaise. Bhal banaise. Aro footpath laga step bi lagai dise. Kile yate jua sal pani gira para bishi mati loi jaise. Etu para bana ase. Etu Mister Yangseo MLA tai thaka time te etu laga sanction tu department logo kotha kuri kena tai para dia ase. Etu ase, bhal banaise, bana tu hoilebi aro bi niche bi olop banaile tu yate thaka manu side khan tu side safe kuribole ase, kintu tai khan olop khata banaise, aro bi parile niche te bi banai dibole etu public laga request ase, aro department, disaster department, etu khan bia jaga khan tu banai dile side bi safe kuribo, manu ke bi public bi safe kuribo, etu kotha ami janai di ase. Thank you. Amazing fruit. Wah! Top! Ha, ha! Ai, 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 ai. Etu sweet na, sour na, ki ase? Ami bi bujibo naware etia. Hoilebi, etia tak tu sour na, after 10, 15 days, etu sweet hobo. Video first para last tak apni khan morom para sai dia karne ami bishi khushi paise. Aro next vlog te ama khan sob Isor morom din bhal, jan bhal te log pabo. Bye.